Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Methang adim, methang alongri arlo alongsi keche kebe aso atum arideng along pen ahir ingtangrak areng ahu kesodun nang. Lijang Karbi Anglong Kheroni tovar krongphli kachetok along Thangthang niphai 15 arni ASDC asong atum pen PGR lapen VGR alongle aputhak ingsamjin pen kachesongpon ahut bang throk a-Karbi atum aphan ahir ingtangrak pen areng ahu kepaso. Lapen bang kethom atum aphan ke non pu anta longle, kenep kanghupon-et lone, kopi lone, non anta theklonglelang. Bangso ahut gari anta phangnopi-etsi theklong. Lasi lapuson ahoni kepho nangkok ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari kachalom akethe keding atum kechokche ajoksi pini lapuson Karbi atum kepho nanglo pusi rat det anta chethan sai. Non amat ke areng ahu keso abangphu atum aphan se kelang asai hem along keso langponbomlang. Lasi non apor lapu-an kepho nangkok ke non kevangji apor ahut anta la-an sosi keche kebe aso atum arideng along pen kephobomji angring thetanlo pusi kachesongpon atum pen chethan. Lasi Karbi atum ning isi do nangpo lapen kengkam isi do nangpo pusi lamthe chepaklangpo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Aphi anta non anta Karbi Anglong kachari atum authority atum pini non anta lamthe isi avelang. Lapen anparta dak Team Karbi Anglong atum anta non anta thang avelang. Dak representative anta thang alam ta avelang. Non dak laso asong along keklem dak laso Nunia pu laso RNSS pu halaso asong atum ajoine si pini areng ahu keso nang. Hadak keklem abangke Robindra Paul pu dolo, Manik Chan, lapen Dharmendra Chauhan, Chaudhary, lapen Raju Chaudhary, Madan Mekar, lapen Sarbanan Shah, lapen penang atum lapuson dak kacherapdun atum dolo. Lapen non apor abang ta the non an laso apor angle-rok anta laso dak ilitum ahem aripo pachekrong atum, council kachari atum, Team Karbi Anglong kachari atum non anta council authority atum ladak abang pen dak areng ahu keso non apran nangdam, amui nangdam bang kethom aphan ke dak Guwahati along keso kelang pontanglo. Non anta ladak keso kelang dak Kheroni Model Hospital along kachelang bomlo dolang. Gari mukha dak ladak inghang-et heno-etlo. Lahai responsible malo ke-enpo. Ladak kedobom non ke kikhibom atum kechokche lapu pulote alangtum dak bang ahiret pulo. Non anta DC SP atum aphan ke ladak kulat kedo beha bibar keklem atum rat thurpak dak Karbi aphan ketheng. Lake komane inut banghini areng keso kali, lake Karbi si areng keso. Karbi si kepho, Karbi si mekri meklang aphan kepho nang. Karbi atum si non apran mui kegram tangte pini dak Team Karbi Anglong Council kachari atum alangtum Karbi po ajoine si jongsi council at anghoi kangni longre pini pi pulo bang avedet ke. Pini pi pulo kengpang chibi ahedet. Non alangtum dak ke nang son suri akam tu alangtum non dak bang si alangtum laso lamthe bang chepachoi nangji pulo. Lamthe si dak nang dak mekri meklang apor alangtum vang nangji puta vang ahe. Alanglitum si alom kapathe ma ahok. Alanglitum alom kapathe pusi pini laso angdeng nangli nangroklo. Ningkan ko-an kachesong, ningkan ko-an keklem kedam. Pini det kali, pini non ephong det kali kedamtang aphong aphong dak kachetheng kachechok. Karbi atum kapinrem, Karbi atum kelangrop keberop achethok atum ke ketheng kechok son suri alam dak nangpho nanglo. Ta pini arni aphong aphong kehang kasarlam katarlang lapu kechokche lapu kechokche ta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council kachari pini arni anta labangso alam ardi pipe therak meme alam. Lasi non apor tame alanglitum labangso apor chingsai vet pensi non ta laso apor Karbi mekri meklang kepho apran amui pen avi aphik pen kedo apor ta non anta alanglitum rat chari methang anghoi kachepathe ajoine si bang ahe. Therak meme alam. Alanglitum jongsi anghoi chepathe the, amethang ajakong tangka maha bire hem kechepathe alanglitum son suri alam to alanglitum vangji apotlo non. Seme alanglitum lapu kali. Lasi labang ke alanglitum pinremlo, lapen non mat alanglitum dak vang pen ilitum akemang, ilitum kachesong, ilitum kopima ladak eviction klem nangpo, lapen PGR VGR along kedo aron report alanglitum council along vai dak karsap alangtum ningje hai nangji. Kali pulo tangte ala ilitum kachesong abang ingtonte konat nangdeng ma. Non ke lake party pu alam ta kali, song pu alam kali. Hithi masi dak pu longle. Ladak vangve tik lamle dak hithi ingkir kleki ingki beha bepar dak jadak klem longle. Lapen anparta me ilitum dak kachesong abang lapusi do thips doi alanglitum klem haihe jongsi dam haihe pune non punon meda alangli therak Karbi pu kachekrong therak. Long Walk to Justice pu athepi enponsi penang an arni pen keng pen kedam kachesong ingtontesi Phuloni constituency along an nangkele. APHLC asong atum keng pen kedam kachesong Nijang Karbi Anglong pen pangchengponsi Nilip Nihang keng pen kedam chesongbom vangbomsi Thangthang niphai 15 arni ajo Phuloni constituency along nanglelo. Laso along malomso apor kabohaji adim along me ingni ponsi APHLC asong lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar Karbi arat atum akesung alam lapen khei kereng nangji alamthe haihui thanmum pon. Lapen Phuloni constituency arat atum Angtong Ingti Kathar aphan ning kangsam pen Karbi apoho aman pen karcho pon setame pado pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Arpu pen cheterek-etlo. Aning angthin si avedetlo. Longri longpat thirklong nangji pu abang mathathe amat mo kevangji lang apor ahut ne methang anghoi doji ma ave ma, doji ma ave ma pusi jo padap la-ansi mathachotlo. Lasi hala anghoi do nangji pulo tangte Bongali no, Bihari no, jat no ta avote nangji apot pidobom nang, la-ansi mathachotlo. Si don atum rap atum, ilitum akachesong ke ining kethe pensi do nangji. Lapen itum unji pu abang ke mathathip nangji. Ining nang bibi de nangji. Ining kebilo pulo tangte ilitum kengkam kachejor ta achiti manta lele. Chejor jor, chejor jeje. Ining biheklo pulo tangte. Sukhanjan Sangphermal adung along idon ahem me kecho. Thangthang niphai krepho arni Bokajan Police Station keparo Sukhanjan Sangphermal adung along adap porphai kepra achitim malom idon rantasa ahem me kecho pangjir thang. Bangso hem me kecho ahut bongni chotun chodang cylinder gas setame kangbop ajok ahiring tangrak pen me kecho kethur thusi angton pen amat hem arlo do-an ahormu hortar me kecho pangje thang lapen lakh sose ahormu hortar nahok dunlo pusi kesung kepho atum pen ningjepo. Laso ahut tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi lapen Bokajan Fire Brigade atum adim paledunsi hem me kecho pamep dunlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. घर के मालिक हैं? हाँ, हमारा दीदी घर है, मालिक है। और कितना बजे आग लगा था? आग लगा, आपको मान के चलिए आधा घंटा पहले। फायर ब्रिगेड को फोन कर रहे हैं, तीन तीन चार चार बार फोन किया, कोई फोन उठाने वाला नहीं है। आग लगने के बाद कितना? दो तीन रूम जल गया, उसके बाद उसका बाद में आया है गाड़ी, तीन रूम जलने के बाद में गाड़ी आया है। आप जब आग लगा तो आप लोग तुरंत फोन किया उसको? जी, हम सुखानजन था, सुखानजन से फोन करके आ ही रहा यहाँ का आदमी सब फोन किया है उसको, तुरंत आया, तुरंत फोन किया है यहाँ का आदमी लोग। तो जलने के बाद ये लोग आया? हाँ, मैंने आज तीन रूम जल गया, उसके बाद जलने के बाद में आया गाड़ी, यहाँ में पहुँचा। आप लोग को फोन करने के बाद ये लोग फोन नहीं उठाता है? नहीं उठाया, तीन चार फोन किया, उधर पुलिस वाला भी फोन किया था बेचारा। और थाना वाला भी फोन किया तो उसके बाद आया। हाँ। अभी भी देखे एक टैंकर का पानी खत्म हो गया, एक ही टैंकर में पानी है। हाँ, कोई काम नहीं है एक गाड़ी का तो। माने कहने का मतलब आपका ये है कि यदि ये लोग समय पे आया होता तो इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ। नहीं होता, पूरा सारा सामान जल गया। सामान बच जाता। सारा सामान बच गया होता, थोड़ा बहुत सामान खाली बच। Petrol along lang kedokok ajok hur chodut. Thangthang niphai krepho arni Diphu along kedo Indian Oil Karbi Service Station along gari ajangthu kethai adim mate petrol pump along petrol kalisi lang kelongrong ajok rat atum thurpaksi erset prungset aning kepung pen gari nangcheselampi nangji pu petrol sitame nanglarpivek nangji pusi hang tarampon. Komatne ke lin krehini, komatne ke lin phok kethai atum do-o. Sonsi auto, bike lapen car atum ta dak pen petrol kethaipon agari anke hingno lapsi ning kepung pen nangchethandun rinti. Lapen pu auto kachovek atum ke komatne atum ke school duty do, lapen school duty kave atum ta auto kachovek pensi kecholo. Lasi arnisi le kevek longle anta chomove, lasi netum aphan ko-an ma gari kaheno sita nangcheselampi nangpo pusi ningjepon. Non amat pherangke atum birta keripdunlong ateng ke auto, bike lapen car kadokave pen hum thomkep ra pho abat anlo lapen gari kaheno atum nanglebomlang lapen amen list tokponbomlang. Lapen pu Karbi Service Station petrol pump ahemphu atum sitame komatne atum agari ke netum along pen le jangthu kethaipon kalidet tathe. Lasi netum CCTV pen checkpo lapen dak CCTV along keklang atum an agari kaheno aphan anke chesemar lappo pusi nangchethandun. Lapen bangso petrol ajangthu atibuk ke ningkan 70 an dolo sita chelangle. Lapen pu magistrate atum sitame dak pen petrol ponsi ahok alam kachiniji aphan Guwahati an pidampo lapen laso angthek longle tik ahemphu atum pen sitame ingkirchekpo pusi magistrate pen pherangke atum aphan thanpon. Tangte ko-an ahok ma kachiniji aphan le ongdung arat atum KSA, All India Karbi Students Union, magistrate lapen ahemphu atum kaningje alamthe le arjupon-ik sinang. Ajang kuta, ulang angse mati di. Non gari rang chebonai pipo pu latum, tene lo bang dak nang complain lo. Ke gari ang chebonai pipo pu tenang pulo, lasi gari le ang chebonai pidet aphi pu sita hedi. La petrol pump ba bon check nangpo. Lason ajang tu ke nang neli ho sana ajang tu petrol pump ya. Dei, non gari nang chebonai pipo pu pa na poto gari nang chebonai pi ne pu la gari chebonai nang bonai pi ke dak pen ne ke damdelo chehang ber tu. BJP sorkar atum pen Gaon Chalo asai kedenglok apor ahut tame EM Richard Tokbi ke rong amatsi chevangve pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Kedamtang ningkan pho MAC mandet pen non ningkan hini EM arpu dengdet setame Duarbagori constituency aphan thangta development thekpon longle lapen rong amatsi vangve pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Lasonsi pining 2024 aningkan lakha 18 aphong Lok Sabha Member of Parliament MP kilik nangtebokbom ajok Assam Election Commission penta kilik arni kepangdakji dokok apor ahut non India detpi arlo kacharibom BJP sorkar atum penta Assam Pradesh BJP atum kapenkhatpon ateng Gaon Chalo Abhiyan pu ajaimek pamanponsi Karbi Anglong District along ta lakha 3 ST Autonomous District anghoi chepahaiponthuji aphan chesik chedangponbom asonsi thekpon longlo. Bonta Duarbagori constituency along pen BJP pen kehaipon EM Richard Tokbi alangli ningkan pho MAC mandet pen non ningkan hini EM mandet penta rong along kachevangji kali, non Gaon Chalo Abhiyan pu asai kedeng anta thekpon longle pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Lapen kedamtang election apor ahut rong arat atum EM Richard Tokbi aphan vote jokdun pen pahaidet tame non alangli EM arpu longlok pen alangli aphan kachetongdamji aphan lapen keduk kesung ahut tame tangka chohangdamji pusitame rong local leaders along pen NOC mate leaflet chepon nangset sete kachetongdamji aphan anta chetongdam longle puta Duarbagori constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Mane mapla karvak to, ko mane lason welcome kekuri to, salai ketherak meme. Athema kopi pulo pute, ilitum aphan Horen Sing Bey ke parliament along arleng kethe pulo. Ante kedamtang Taralangso along kevang setame Himanta ke boke dengdedet, mir dengdedet. La-ansi pachalo. Lapen non chuhet jong setame Tuliram aphan setame file kithi. Kare ilitum Karbi Anglong a-CM dynamic leader pusi kipulo. Ante Himanta abang ke mengpong ansi alangliphan file kithi pute kopisi dolang ante. Ili Karbi Anglong arat atum aphan ke Assam asor pilo nang matha lang ke. Ilitum ke kechiki a-leader atum atila nangli pidala. Lasi lake ilitum mekthang si alangtum chitherak re meme. Sitame lake salamthe puduk. Kivi abang therak re kelang non mang si ketherak puson lo. Non ke Karbi Anglong arat masi therak non nangkoklo. La MP aphan sitame, CM aphan sitame lahenlo. Ante kedamtang ke J I Kathar angno ke tibur tenghai, kopi apot Himanta angno tibur tenghai hedelo. Pen penang an atum pu do, Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pu, Sixth Schedule area pu ke hai chinithe, sitame hala a-power abang chini abang avedet. Nang Congress atum no, nang BJP atum no, nang ASDC atum no, sitame hala Sixth Schedule abang ke a-power chinide. Sixth Schedule pon avelo chinide, Karbi Anglong abang ke. Tangte la Assam pen Karbi Anglong chokoi not along border along penang an Karbi alongle sitame bang akhei along sitame bang akhei atum nangcheraidet. Labangso along nanglitum pilo puji, labangso pini ke kemesen si theklong puma mante mane isivet dora pen nang pusi halatum council pen sitame laso alam abang pangdang. Alam abang ke kosuko pupa ho. Mane ahoi adui along alongle along Kaziranga along.